Pamiarsa, pemerintah kaaptiang rajeg nyokong ring sajeroning digelisang pamargin vaksinasi majeng krama, pamekasnyane vaksin booster. Puniki katujuang antuk digelisang nguah pandemi COVID-19 nuju endemi. Parindikan inucap kabaosang langsung olih tokoh masyarakat Buleleng sane sapisanan pinaka anggota Komisi 9 DPR RI Ketut Karya Sadnyana. Manut dane, paiketan dane miwah jajaran setata rajeg nyelehin pamargi vaksinasi COVID-19 majeng krama. Vaksinasi nenten wantah kabuatang antuk nedunang wilangan kasus COVID-19 nasional. Vaksinasi booster taler prasida nees kasus pandemi COVID-19 wiadin majeng krama sane karawat ring rumah sakit. Santukan krama sampun madue kekebalan tubuh. Manut Karyasa, bahan sane patut kaurati olih pemerintah inggih punika digelisang pamargi vaksin booster. Sekarang kan tentunya salah satu PR ini kan menjadi vaksin booster. Nah, ini menjadi dorongan peran kami di Komisi 9 terus mendorong agar apalagi Bali. Nah, Bali kan sekarang sudah dibuka 42 negara, kemudian bebas karantina, jangan sampai nantinya ini kasus COVID ini menjadi meledak. Nah, itu dengan adanya vaksinasi ini tentu sangat membantu sekali, apa, menghilangkan, membantu daripada, apa, akibat dampak daripada COVID, baik hunian rumah sakit, orang meninggal, orang COVID karena gejala COVID yang ringan. Tios matetujon nuju endemi, vaksinasi taler sapisanan nyokong pamungkahan pariwisata majeng wisatawan asing sane jagi malancaran ka Bali. Komang Yuda, Bali TV.